Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onorá beggúlun? Acá gorí ze ziyót asó yían mazé aramot asó, alhamdulillah, more Allaye aram raikké, alhamdulillah. Toi aziya de asé onorár muúntu e hotágan hoibólla aiccí de. Añárar Ruáingar juwan ól zedún asé, óit fare alem, mastor, dhoilla bodhoilla tofkar óit fare juwan endin. Toi onorá zedún juwan ókkol asó, onorár háyat onoré ya óile kodor goró. Onorár kodomoré sóhi rastalla cuni lo. Accá, onorá e hotágan báfi só sai, énken báfi nosór. Arkanor zobinor mazé ze bái endine mehénnot mucokkot uthár, kurbani der, bosóra bosóri, taráttu onorár dhíkka bamma nái, taráttu onorár dhíkka bái boinain nái, taráttu onorár dhíkka bibi baicca nái. Te onorá e hotágan iín noká báfo. Eén hoitó sóddo falla, ítara goillé óibo. Añáráttu gorá noforibó. Éilla báfo de né. Te onorá buzó yá hoóde, onorá ezzon loi ezzon afosor mazé hotábattára hoibar cómot mazé nohoó néki? Añáttu añáre buzé de honnúa asé? Añáre dún foijjé de honnúa asé? Añár ettór hándan háttú asé. Endilla endilla hoódde onorá hotá hoóde wá. Onorá buzó hoódde no né. E hotágin buzí só na. Arkanor zobinor mazé ze bái endine kurbani der, juddo jihad ze bái endine gorér, hítara yó onorár dhíkka báiyain. Hítara yó onor báiyain. Ítara azadilla tíaiyé dé, ítara nizor azadilla tíaiyé dé no, nizor koum, 80-90 lak koum beggúnolla tíaiyé dé. Fura Ruáinga, fura Ruáingar azadilla tíaiyé dé. Te azadilla tíaibar hók tuáñttu nái? Náki tuáñttu nái dé? Thiañ, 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 sombotti, sombotti hoi kini de faribá? Honódin fúinno no onorá koboror mazé asmali asé, feti ni de fare, kofonor mazé zef táke né? Nobuzódde kiyólla, náki buzíyoré nizam mari táikko de? Allar wasta onoráre hotá hoitó saiyum de, onorá zibá óiba ó, onorá ze tobkar óiba ó, one juwan, onottún zimmadari asé, onottún hók asé, fura koumolla mehénnot goríbolla, onottún hók asé de, fura koumor azadilla, azadir usila bonibolla. Te tuñí kodom no maródde óile, tuñí azadilla no báfodde óile, tuñí hoódde aññí boiçát tái goríyum de, añár rumot tái aññí goríyum de, aññí endilla cán cóukotot táiyoré aññí azadilla ham goríyum de, morra no faribá. No fare endilla. Tuñí eto kitab foijjó buli hoó, tuñí eto hotá fúinno buli hoó, tuñí endilla buzónor manúic buli hoó, tuñí endilla buzó de uggúa bái buli hoór. Te tuñí híin niki buijjó de, azadi holom loi, azadi boiçát tái, azadi kamara bútore, azadi beçi fuaindór bukot tái, azadi loi fare né? Báfo báiyain, báfo. Agor ce no báfodde óile, ó mor Ruáinga juwan ókkol, onorá aijjó mouka asé, onorá zodi fottí ekzon forodon forodon, onorá ijtemai báfa yián no báfodde óile, onorár háyat óte loi, onorár moot óte loi, onorár sób kuc zillotir mazé de, beijjotir mazé fori zaiba goi. Muúntu héndilla thaim aiyér onorá. Báfi só, demakoré kúlo, sogóre kúlo, duré báfo, hailla bínne de, foóru bínnere dekó yá kebon. Hássa iín félai di no faribá onorá. No buzá fán gorí tákodde kiyólla? Añáttu añáre buzé de honnúa asé, añáttu añáre buzé de honnúa asé, híinolla buli manúic tuáñr muúntu aái fare né? Eé? Báiyain, Allar waste, jo hona tha ho gaya, ógiyoi de ógiyoi, ar sinta no goijjó. Ya óile nizor kodomoré, nizor háyatoré sóhi rastar mazé kodom maro, sóhi rastar mazé aiyó. Morra bilkul mukálefin ókkolor mukálefotir mazé no aiccó, ítarar hotá no fúinno, ítara yiántu dhoilla bodhoilla bídiyo ókkol, dhoilla bodhoilla rekód ókkol, dhoilla bodhoilla fitna ókkol aner, social media mazé beci dahá zar, saiyó onora ére fori zaiba goi, híinoré demakot golaiba. Bos, ya Allah, añí toré razi goríbolla, Allaré razi goríbolla hoiyóre tuñí sóiyi rastar mazé kodom maro. Kiyólla hoi faro né? Azadi tuáñr átot, fura koumor azadi, fura koumor azadir usila tuñí. Azadi tuáñr átor mazé, azadi tuáñr báifutor átor mazé, azadi tuáñr báinar átor mazé, azadi tuáñr areggúa báiyor átor mazé, tuáñr átor mazé azadi. Hás gorí onorá zedún bafma ókkol asó, onoráttu zedún jouwan ókkol asé, onorá jouwan ínoré sibi dóri boni deikkó. Yar age deikkó né onorá? Onorár dhíkka, onorár fuaindór dhíkka juan juan fuain moot horé horé moijjé, foñté gaçé no moijjé dé. Hodún doriyat dhufi giyói. Ín ki goijjó dé? Ó ma, añár fua keén eén goríbo? Añár fua, añár fua endilla, añár fua, ó ma, ibá añár fua, añár fua. Tuáñr fua tuñí hodi rakí faribá? Tuáñr báina tuñí hodi rakí faribá? Tuáñr báifut tuñí hodi rakí faribá? Allar waste onorár jouwan ókkolor átor mazé Ruáingar azadi. Etólla onorár jouwan ókkol, onorár fuaindóre, onorár jouwan fuain ókkolóre onorá sibi no dóriyoré sóhi rastar mazé zaibolla hédayot do, sóhi rastar mazé kodom maribolla hédayot do. Arekkán mor hotá óilde, añárar zibá azadir baf Háfez Ataulla sáheb, Abu Ammar Al Jununi háfezahullah, tañí de asé joldittú joldi rihái óibolla bóli añára beggúne dua goríyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.